Väajen Sindach wia de latste Bootschoft en de Rieej von Bootschoften von Waddasto diene Riesen. Un Pastor John kjikjt no daut Thema von de Ries von Loss. Jiedatmol es de Ries von Loss en ons Läwen groot. Wie sent veleicht veschiedne Dinja met enjebungen, met Hurarie, met Pornografie, veschiedne Dinja, waut Loss nenbrinjen doonen en ons Läwen. Un de Ries lat soo groot. Een Dinkj, waut wie haben jelieet äwa dise latste dree Sindach, es daut de Riesen, dee komen nich von Gott. Loss, dee kjemt nich von Gott. Wie kjennen nich sajen: "Oh, daut es bloos, woo ekj sie jemoakt, un Gott haft mie daut soo jemoakt, soo daut mott doch woll goot sennen." No, Riesen komen nich von Gott un Loss kjemt nich von Gott. Wie seenen en 1. Korinta 6:18, Paulus sajcht: "Rant wajch von aule Hurarie." Soo hee sajcht, doot nich mol proowen, jäajen dän Ries to fechten. Rant wajch von dän Ries von Loss. Un wie seenen twee Jeschichten. Wie seenen David un wie seenen Josef. Een von dise Persoonen, dee deed nich wajchrannen, hee foll en dän Ries von Loss nenn. Un de aundre Persoon rand wajch von de Hurarie. Soo wie seenen David, hee es väl tus, hee haft nuscht toom schaufen. Wan siene Armee es wajch un dee deit fechten. Un hee es tus bie dän sienen Palast. Hee es ful, hee haft nuscht to doonen. Soo dee jeit sikj rom un dee sitt eene schmocke Fru, waut doa boden deit. Un hee schekjt dän siene Deena toom ar holen, dee fangen aun to spazieren. Hee kjricht ar schwanga, hee woat en, daut see haft noch eenen Maun. Un hee kjricht dän Maun dan noch to doot en de Armee. Aules wan hee foll to disen Ries von Loss. Daut haud groote Foljen en dän sien Läwen no däm. Un dan aun de aundre Sied seenen wie de Jeschicht von Josef. Hee es een Sklow en Ägipten. Soo läach es hee, es wiet auf von aul dän siene Famielje un Frind, aus hee weet. Oba hee kjricht daut Vetruen von Potifar, von dän sien Boss. Un hee fangt aun soo huach to woaren en dän sien gaunzet Hus. Un de Potifar siene Fru, dee sitt Josef schmock. Un hee fruach, aus see sikj nich wellen dol gonen. Un Josef sajcht: "Wäajen waut wudd ekj soon Schlajchtet doonen un jäajen mienen Gott sindjen?" Un hee rant wajch von daut. Un wie seenen Potifar siene Fru, dee dreit daut dan soo, daut see sajcht, daut Josef haud ar proowt to missbruken. Un soo nu es hee en Jefenkjnis nenjestalt fa noch mearere Joa no däm, wan hee rand wajch von de Hurarie. Oba daut es onse Auntwuat to de Ries von Loss en ons Läwen. Woo kaun ekj soon Schlajchtet doonen un sindjen jäajen mienen Gott? Un wie seenen daut, daut es ieeschtens eene Sind jäajen Gott. Loss sennen, Hurarie, daut es ieescht eene Sind jäajen Gott. Un wan du befriet best, daut es eene Sind jäajen dienen Partner un to aundre Menschen. Oba daut es ieescht eene Sind to Gott. Soo, wie sellen wajchrannen von aule Hurarie. Un wie sellen sajen: "Wäajen waut wudd ekj soo sindjen jäajen Gott?" Soo, wan daut kjemt, waddasto diene Riesen? De Ries von Loss es groot en mearere von onse Läwes. Veleicht aula soo en de Mana un de Frues, oba daut es doch noch en de Frues. Un wie woaren veleicht never gaunz von wajchkomen, oba daut Dinkj es, wie wellen ons nich eenswua nenstalen, wua wie woaren faulen to de Ries von Loss. Wiels, soo aus Paulus sajcht, wie rannen wajch von aule Hurarie. Woo kaun ekj jäajen mienen Gott sindjen? Ekj well bloos wajchrannen von disen Ries. Wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajent, hab eene goode Wäakj.